Pathian a kan peknak ni sunglawi a si. Nihin kan nizar cu Mission Sunday zong si. Mah vialte nih aa tlaihsaimi cu kan sister nu kum 50 tlinnak amah kum mu. Cu Pathian rianṭuannak kum 20 le kum nga Jubilee lunglawmhnak ni a van si. Harnak tampi vawlei cung a si bantukin a har lio caan a si bantukin kum 50 chung nunnak le kum 20 le kum nga Bawipa rian thiang i hrawmnak ṭuannak khi nihin lunglawmnak caan biachim lo awk a ṭha lomi thil ah aa van cang. Kannih Pathian fanu fapa zumtu hna ṭawanpi cu zei na si? Khi bantuk Pathian nih a rak tuahmi, a kan pekmi, a liamciami ni le caan khi, a thluachuah khi ruat ṭhan. Khi nih khin, a Bawipa nangmah na si timi cu lungput he nihin bantukin lunglawmnak biachim. Makhan nifa tein kan ṭuanvopi si. Kan thlacamnak zong si, kan nunnak khi hman si. Sam Bible 116 nih Bawipa cu ka cungah ṭhat tuk caah zeidah ka tuah kho lai? Zei lunglawmhnak zeidah ka tuah kho lai? A ṭha tuk, a velbawmnak a thluachuah, a ṭha tuk tiah a hal lennak kha kan Bible te kha a um. Khamnak hrai ka cuai lai ti a si. Cucu kanmah thlacamnak le reithuai in foi le toi tein kan vun chim ahcun Misa biaknak in lunglawmnak bia ka chim lai ti zong khi a hrifial kan pek tawn hna. Inni Misa chungah Sister nu i lunglawmnak pi kha khamnak hrai khat tlai in Bawipa Pathian sinah kan pekmi cu a van si cang. Atu lio du zong ah du lo zong ah internet ah a ummi hna ah zeidah Facebook ah a lang Lai Idol tiah khisa ngai si. Chincung zong lang ma lang ko lai. Chin Star zong khisa tuk. Hnuleu ka kan vun ke ahcun Myanmar Idol te hna Eime Songwa te hna kha ho mino hna nih he tiah aa chumi he aa zuammi he aa zomi he Kawlram a hnin ti ko si. Atu lio harnak caan chung bak zong ah Lai Idol ti si ṭhan. Chin Star an ti ṭhan hoi. Lai mino pawl tampi nih ka khan an zuang hnawh. Oh, tuna zuaren kun an kal i he ti an i zuam ciammam deuh si. Makikhen zong tikah mah idol pawl khi kan uar tukmi khi nan uar tukmi khi Ni le caan ah a ṭha ko, a khitsa ngai ko, zuam awk zong ṭha ko, sualnak um lo. Cun pakhat ah nihin Pathian zumtu hna le fanu fapa hna dinhmun in sudang in kan vun chim ṭhan ahcun nin sister nu i puai ni Jubilee ni he pehzul in Ruahnak te kan vun ti ahcun model taktak khi Pathian thlarau mi zumtu hna, Pathian miphun hna kongkau ah khuikada kan chiah lai. Biatak tein model ho na si. Star van arfi cu ho na si. Bible nih zei chim? Mithiang Paul nih Lawki ram, Sualkhuamui ram, pawngkam ṭha lo ah kan nun lio ah van arfi bantukin an ceu lai timi khi khuika zawn lei dah chim duh? Khuika zawn lei dah kan forhfialnak a si. Nihin chan le ti luan cu a kal ciammam i Model taktak cu dusa tein vawlei mi nih an tuah ning te khin model te hna arfi te hna cu anmah ta an chia dih cang. Nin kan bal Pathian nih Pathian nih kan cawnpiakmi model timi Mary nun te hna mithiang nun te hna nin bantuk kanmah len kan chim ahcun sister siangbawi hna nun pek in angki rang te he vawlei ah vancung ram caah Titi khan nunnak pawl khi Ninchin cung ah mino tampi nan um. Ei model nan i chuh lo nain model dengdeng zong nan tampi ko lai. Muisam, aw ṭhaṭha, pumrual ṭhaṭha, nutling patling ti ko si. Cu belte cu kan Bible nih Khrih ah nutling patling nan si hlan lo tiang ka lung a tling kho lai lo. Mithiang Paul forhfialnak biachahnak. Cuka zawn te anin model pa le model nu ti kanmah zumhnak kam lei in Khrihfabu lei in khua a nei in hika khua chung te ah nihin Pathian mit hmuh ah Bible zohnak ah thlarau view ah model an si star zong an si. Cun nihin Pathian ke hram ah kan ṭhu lio ah nizar ni thiang chungah kan model te khuika zawn. Ma cu ruangah cun nihin kan ngakchia le pawl tampi an ra hna ṭha tuk. Mino te zong tampi sian an kai lio lo se cu sianginn zong ṭha ti lo. Kan van chia ti ko si. Cu belte cu thinlung pakhat ah kan thlau lo hnga dingmi timnak ruahchannak Pathian nih thlaici a kan vor cang o van ti ko si. Arsi thlaici te cu chincung lei ah a tla ve cang. Cu vialte nihin tiang Jubilee nan phan ve cang. Cu vialte ah vancung ram in zohnak ah Nai kan chimmi star, Khuadawm Huchin, Sister Siangbawi, Thlarau model nin kan chuahpi hna. Caan ṭha Pathian nih a rem. Chincung nu le pa pawl hna siseh, Khrihfabu unau hna, nu le pa hna, siangbawipa siseh, nin puai kha nan vun tuah tikah Thlarau chung in zeidah Pathian nih an duh hna? Hi puai hi nan tuah hrimhrim lai ti zong khi a si lo. Cu belte cu tuah duhnak thinlung khi Thlarau Thiang nih an pek hna. Mi cheukhat hna khua ah van si sehlaw, hau lai lo ah kan di tuk. Jubilee tham cu zingka thlacam misa chungah di ko seh zong a di kho ko. Cuticun a kal ve ko tu lio ah. Nin a special deuh ngai tein nan vun tuahmi kha chim ka duh. Maka zawn te ah khan nin Rangoon ah an tuah cuahmah liomi star kong, model kong, nin chin cungah a sang deuh ngaimi thlarau kong, cuka zawn ah Bawipa caah ahodah a kal lai timi nihin Mission Sunday kan ti Bawipa i thlahnak nih zultu na rak thlah hna i vawlei pumpuluk khi nan chim lai, thawngṭha bia nan chim hna lai tiah kham awkah timnak sang seher Jesuh biacah timi khi tampi a um. Cuka zawn ah a sang cemmi biacahnak cu ma pakhat hi si ve. Din kan theimi Baibal kha thihnak in a vun thawh ṭhan i Galilee rili kam ah a au hna. Cuka zawn ah kan i ton lai tiah bia a cah hna. Khika zawn te khi an vun phan tikah ka zawn khi ka va phan bal cu mu. Maka zawn te ah khan Bawipa kha hitin an kul i Bawipa kha laifang te ah ṭhu i bia a cahnak hmanthlak zohṭhu daw ti ko sih. Mah ti khi a um. Galilee rili pawngkam te ah khin. Mah khi nihin kan relmi Baibal pikhi muisam in an cuanghternak si. Kawl pawl holh in cun a teuhoi ngai si. Mah hmun zawn te khin vawlei ah a rak thlah hna ti si. Timnak sang ngai in, ruahchannak sang ngai in a rak ranak timnak Bawipa Pathian nih a rak thlah hnawh cemnak thil a tuahnak hmun, thlahnak hmun. Cucu mithi sin in tho ṭhan kho hnu ah mah cu ruangah cun khamh duhnak thinlung sang ngai in a thlahnak zawn te a si. A vun thlah taktak tikah mah 12 mah lio cu Judah aa tel rih lo cu maw 11 khi hna pawl rianṭuannak nih hin vawlei ka chin cung tiang bak vawlei a hlat bik khua le ram tiang a phannak cuka zawn te ah mi 11 thlahnak khi nihin kan ruat ṭhan hna. Zultu pawl hna sinin pehzul in thlahnak thlahnak khi aa pe. Khi thlahnak cu siangbawi tintan dinu ah ordination hnu ah thlah. Sister hna an kirang te uniform te an i lak an thlah. Zungzal biakamnak an tuah an thlah. Mah khawh cun zeidah tang rih? Nizar ni thiang kan ra i Pathian bia he tiah kan ngai, sermon kan ngai, Bawipa zanriah kan i hrawm, kan i khat dih, kan ṭhawng cemnak chan nizar. Mah bang hnu in thlah kan si. Misa dih cang, va kal cang u, thawngṭha bia va phuan cang u ti sullam si. Thlahnak hi aa pehzul, a cuahmah lio a si. Atu nan ra tikah Chuncung khua an tin kan chim ahcun kan father pa le kan sister nu Chincung khua aunak an ra hmu. Cu vialte nih thazang thar chuahnak nipi ah ai cang. Thluachuah ni thluachuah ni kan vun timi kha. Cu vialte ngakchia pawl i thlarau le thisa sawn an in rawn a si cangmi mati sei ti sei ah thlarau nih rian a ṭuan cangmi a ra laimi a theipar nihin kan thlah hnga kan ti tikah pumti in thlah zong khi a tel chih bu in din kai hmai te a ṭhumi hna hi ni ni khat ah Zangphi cong kal te lai, sister cong kal te lai, a kal kho lomi zong border maw, cun border zong an um kho lo zong ah hmun dangdang ah an kalnak zawn khi missionary an si te lai. Mah vial khan in Chincung nu le pa nih nan tawlrelnak nihin Baibal ca chungin kum thong ni hrawng ah Bawipa nih Galilee ah ra hna u, ka hnuzultu pawl cu ka keimah he kan i tawn lai tiah caan a pek hna i robia sangcem commission a rak peknak thlahnak a rak tuahnak nihin hika pulpit ah nihin biakinn thiang ah hmun a lak ve ti khi si. Maca cun Khrihfa pawl kan timi cu kan i pum tikah nizar ni ti ko sih. Tu bantuk Jubilee ni zong ti ko sih. Kan vun funtom tikah zeidah ai cang? Bawipa nih thuzang tampi velbawmnak a toih. Pakhat lawng si hlah. Kan i pum lio ah khit ti khin thazang pi khi pek kan si. Cu thazang pi cu kan i pum lio ah pek kan si i zeitin a pek? Pathian bia, a veikhatnak sang, a veihnihnak thawngṭha bia, cun sermon, cun Bawipa zanriah pek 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 pek. Pathian bia he sermon he Bawipa zanriah he pek khim tuk ṭhawng tuk. Mah thazang bik hi kan i ṭhen i pakhat cio pakhat cio inn kan ṭin tikah chaklei thlanglei Malaysia pha kan khui ka kan phanh tikah mah thazang in rian a ṭuan. Cun zeidah kan chim? Kan i funton lio ah Khrihfa timi cu Bawipa nih thazang ṭhawnnak kan pek. Kan i ṭhen tikah a mission rian kan ṭuan. Khikhi kan nunnak i a dei a si. Pathian fanu fapa hna i tuanbia a si, sining a si. Cun kan fale te nih an hme lio in biakinn an kal a hau. Khi hnu bia khin cun atu lio i thisa le thlarau nih a cohlanmi khi aa tel kho ti lo. Na hme tu ri in hngak ko, chiatak hlah u, ra ve ko seh. Hi caan bak ah hin rian tuan hram a tho cang. Tar lei ah kum cuza cuza hnu ah ti khin cun a tlamtling kho ti lo. Zei dah lo, arti khi arpi nih a vun i tikah ni 21 hrawng khi arpi nih a thlap in lumnak a pek khi. Makhi ni khat, a ni hnih ni, a ni thum ni, a ni li ni, ni 20 tiang khi a biapi tuk. Makhi khi a tling lo ahcun arfa te chuak kho lo. Thlarau nih kan nunnak chungah dusa tein a kan sersiam. Lam an kan hruai hna. Nihin father pa le sister nu par cung kha zoh u. An rak hme lio mak ah an ṭhu lio te khi an hngap te he an hmai te an sam zong zei te si lai. Mah bantuk si ko lai cu mu. Atu dusa tein border an ka, maina an ka, sister tingtan an kai, cun mission khi an thla hoi i Shan ram, Kachin ram, Kazin ram, o chaklei thlanglei Mandalay Zangkung an ka hnu in nihin tiang zo u thlarau nih dusa tein dusa tein an ruat ning, an chim ning, an thu an dir ning mi hna sin an kal lio ah thlarau i zeitindah thawngṭha bia zeitindah pehzul in a kal khawh lai, Bawipa nih zeitindah keimah hmanh in rian a ṭuan khawh lai. Thlarau lunglawmh thiam ter thiamnak tiang khi sang chinchin in thlarau nih rian a ṭuan khi si. Cun arpi le arti kha khi bantuk in si. Veikhat va kal in kum za caah a za cang, veikhat in za cang si hlah. A si caan zong um ko lai tlawmte si. Biatak tak ah khin cun Khrihfa kan lut hmasa kum te khi vun kir u ruat ṭhan u. Kan hrut ngai ko kha. Dusa tein dusa tein nihin ahcun Chincung khua ririm ah tawlrel ning le chimrel ning le zeipaoh khi thlarau telpinak le a tlingnak khi nutling patling kan ti tawnmi zingcetnak khi sang deuh ngai in kan hmuh khawh. Maca cun nihin kan fale ti zong thlarau thazaang pek an si lai. Thlarau thazaang pek khi kan Khrihfabu pi nih sacrament pasarih a nei hna i Bawipa zanriah tel chih in sual thlan zong tel chih in nupi ṭhiatnak zong tel chih in pasarih a ngeihnak khan thlarau thazaang timi hi tipil hnu ah hmuhmi ruahnak a vun tlin deuh tikah kum 12 cunglei deuh khi punghman in kan pek tawn hna. Nihin Thiang Thlarau pek kan ti tikah Thlarau tham cu ai amah tein bera ko cu Pentecost ni nan ti kho ve. Thlarau rianṭuannak kau tuk hitin kan ti kho lo, kan tem kho lo. Cu belte cu kan Khrihfabu nih rian a ṭuannak ah hin Baibal ca chung i mithiang Paul nih khua a tlon lio ah thlarau nan hmu cang maw a tinak zawn te kha o kannih cu Johan tipil zong kan theih thlarau cu a theih zong kan theih bal rih lo an tinak zawn te ah khan tipil pek ciami kha mithiang Paul nih thlarau thiang a pek hna tinak zawn te kan Baibal zong kha vun chim chih ka duh. Tipil an hmu hnu in nin thlarau thiang peknak khi officially in zumhnak dirhmun in kan pek tawn hna. Macun cun khi hna pawl caah zong nih hin Mission Sunday si bantukin Jubilee ni a si bantukin a vun komh i a ropui chinchin ti ko seh a thluachuah chinchin mi si. Macun cun hin kan fale hna nih thlarau thiang timi kha thei hna u. Thuai le toi tein zeidah nan theih lai? Mithiang Paul nih na pum cu thlarau biakinn a si a ti. A chehchel kan nih keimah pum pei si cu ka duh paoh in ka tuah lai. Zei ka chim zong ah, zei ka ti zong ah na ka saing lo kan ti tawn mi khi. Nihin mithiang Paul nih thlarau biakinn si nangmah ta si ti lo. Cun hmun dang ah cun thisen nih tlanh cangmi si, Bawipa ta si, a kan khamh. Cun mithiang Paul nih thlarau biakinn pi a vun si a vun ti tikah zeitluk in dah upat awk, zeitluk in dah pakhat le pakhat nan i upat lai timi khi mah Baibal ruangah a si. Thlarau thiang biakinn pi a si caah a si. A dangdang khi Khrihfa pawl le kan hawl kan kap kan hmurka ah kan chim awk dang um lo. Thlarau a chungah a um timi cungah khin ṭhangchiat te hna, vatuk vavel te hna, a dangdang upat lonak vialte khi a kan khamhnak kha midang kha nangmah na dawt bantukin na dawt lai timi nawlbia khi mah ruang khi si. Macun nih Thiang Thlarau kong thei usih. Thiang Thlarau cu a nai bik ah kan chungah pekmi a si. Thil ṭhaṭha khi tuah tuah, chim tuah, rel tuah tiah lam a kan hruaitu, ceunak a kan pektu kan hawikom a si. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih vancung ah kai tikah amah tu nih an chim te hna lai, atu ka phuanmi zong hi ṭhat deuh chinchin in an phuan te hna lai. Atu nan theih lomi zong amah a ra tikah nan theih dih te lai. Maca cun in thlarau chan kan ti. Cu thlarau nih a hruai i nihin thil ṭhaṭha nihin vawlei ah an sermi ma vial, TV vial, motor vial khi hna sernak zong khi thlarau rianṭuannak kan ti. Biaknak lei le zumhnak lei i kan khuatlawnnak ah Pathian bia phuannak cu vialte zong thlarau rianṭuannak kan ti. Satan tufarnak le vawlei chan tiluan ah kan nun lio ah teinak thazaang zong khi thlarau thazaang si. A kau ngai si. Mah khi khi kan vun theih le cangka kan ta si. Amah kan vun theih le cangka amah nih rian a ṭuan. Amah nih rian a ṭuan ruangah vawlei harnak le tufornak khomui um kan si hmanh ah ka tei cang a rak timi teinak ah khan kan i hrawm khawhnak cu thlarau laksawng ruangah a si. Mah cun lunglawmhnak in kan rak chuahpimi kan fale te hna kha thla kan campiak hna lai. Thlarau thiang laksawng a sang bik Bawipa Jesuh i a Pa sinin a kan pekmi a rak thlahmi thlarau laksawng. Cucu ahohmanh a hme deuh a tlawm deuh ti si lo, a kan pek dih. Mah khi ruang khin Pathian cu a taza ngai kan ti tawnmi cu si. Mah caah cun khi thlarau kha nin pek an si tikah pek nan si lai tikah hlan lio nan chim tawnmi phunphun nu le pa nawl ngei lo na saza hna nawl ngei lo na ca te hna hrawhrawlnak khi vial khi thlarau fa ka si cang din thiang thlarau ka hmu cang ka chungah amah ka upat amah nawl ka ngai timi ṭhudirnak chimrelnak te khin hin ngakchia pawl nih nan i zuam lai timi zong chim chap ka duh. Cun ka donghnak ah nihin kan Pathian a kan dawtnak sister kum 50 a tlinnak birthday le kum 25 Pathian rianṭuannak cu vial kha amah he nihin pekchanh hna usih. A ṭhawng chinchin, aa lawm chinchin, cun velbawmnak tam chinchin in hmu hram sehlaw nihin kan tuahsernak ruang ahhin thluachuah hmuh duh ruang ah kan tuahmi ruang ahhin hi khua chungah siseh, Khrihfabu ah siseh, aa ṭhekzangmi fale tete an kalnak an phanhnak hmun kip ah Bawipa nih huhphenh hna seh, thlarau le velbawmnak rum ngai in tawi hram hna seh. Radio Veritas Asia, Hakahol in caan hmannak.